Parlamentu Nasionál seidauk halo diskusaun ba lei pensaun vitalísia, tanba daudaun ne'e sei halo konsultasaun ba parte hotu, tanba eis-titulares no membru governu mós hetan benefísiu husi lei ne'e rasik. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, sesta ne'e. Prezidente Parlamentu hateten daudaun ne'e Parlamentu Nasionál seidauk halo diskusaun tanba sei halo konsultasaun husi parte hotu, no tuir Prezidente Parlamentu Nasionál katak taka hotu mós ba nia la iha problema. Hanoin é importante, maibé ita labele haluha katak aprovasaun ne'e iha lejizlaturas anteriores. Se iha razaun ruma ita atu taka hotu tanba osan la iha, ba ha'u la iha problema, dala ida tan ha'u hatete, oke? Maibé Prezidente, atu altera daudaun ona lei pensaun. Proposta iha ona. Agora hein katak ami sei halo konsultas, tanba lei pensaun vitalísia ne'e kan la'ós ba deputadus de'it. Ita-boot sira fokus deputadus, mas membru do governu mós hetan. Titulares, órgãos de soberania mós hetan. Ne'e atu hamoos hotu kedas, ba ha'u la iha buat ida, tá bem? Tanba ha'u ba Parlamentu la'ós ba hanoin pensaun vitalísia ba ha'u. Oke? Relasiona ho pensaun vitalísia, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós husu Parlamentu Nasionál bele halo ona alterasaun ba lei pensaun vitalísia ne'e. Oinsá Parlamentu Nasionál nia haree ba kestaun ne'e, hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál hateten proposta iha ona. Maibé Parlamentu Nasionál sei halo konsulta ba parte hotu, tanba lei pensaun ne'e la'ós ba deputadu no deputada de'it. Emerenciana Pinto, STL News.